إذاعة صوت المرأة، إذاعة صوت المرأة. Bonjour. أشكركم للدعوة وأشكركم لاهتمامكم بصوت المرأة. Je me présente. اسمي فايزة اسطنبولي وعندي un pseudonyme فايزة أسيتاني. أنا كنت ننشر les recueils de poésie، يعني كنت مايلة للشعر، وكتبت في البداية باسم فايزة أسيتاني، يعني خوفا من العائلة ومن المجتمع، يعني c'est un tabou d'écrire. La femme qui écrit, enfin dans certains milieux, c'est considéré comme un tabou. Donc je suis poète avec un effectif de 5 recueils de poésie. Cette fois-ci, c'est le roman. Je suis psychologue clinicienne de formation. Voilà. Le sujet de la femme, يعني voilà, mon roman, c'est Les murailles de l'interdit. Voilà. Je me suis toujours intéressée à la femme. Dans ma poésie, j'écris beaucoup sur la femme. Et donc, bon, sur d'autres sujets, d'autres thèmes variés. في هذا القصة، يعني هي قصة عن امرأة، وجه المرأة الجزائرية وكذلك وجه الجزائر، يعني ترمز هذه البطلة القصة نصيرة، ترمز على وجه الجزائرية ووجه الجزائر، يعني تتكلم عن كل النساء اللي بعد الثورة قراوا ودخلوا الجامعات، ولكن قعدوا في حصار، dans un conflit avec le milieu conservateur. وكانت عندهم يعني لازم لهم يندمجوا مع هذاك ال milieu، لازم لهم elle voulait, il fallait qu'elle s'adapte. كانت une lutte, un combat, une souffrance, une grande souffrance, mais elles avaient le respect du milieu, elles avaient le respect des traditions, elles avaient le respect des parents qui étaient toujours les parents, que ce soit les beaux-parents, tout le milieu familial. Donc par respect, par courage, par tolérance, elles acceptaient beaucoup de choses qui leur faisaient mal, dont elles souffraient. Donc voilà. Et en même temps, هذه بطلة القصة تحكي عن مراحل تاريخية مرت بهم، وهي كانت témoin لهذه المراحل، يعني تحكي عن شوية عن la guerre، عن la période OAS، تحكي عن الجامعة كيفاش بدات خلقت، بداو شوية صراع بين المعربين والمفرنسين، وشوية بداية ظهور les Frères musulmans هذاك الوقت، ويعني تحكي عن ثاني حضرت ال printemps berbère، يعني تحكي عن هذه الأمور، وتحكي عن قصة حب بين قبائلي un Kabyle et une Arabe، كيفاش كانت هذاك الوقت غير مقبول، يعني بعض العائلات كانوا ما يقبلوش هذاك الشيء ونزاع كبير بيناتهم. En même temps تحكي عن le octobre 88 et surtout les années noires. وفي les années noires هادو تحكي عن son mari a été victime d'une bombe et donc il a été paralysé. وهنا نحكي يعني c'est un hommage aux femmes, au courage de la femme, comment كيفاش قامت بزوجها، كيفاش يعني كبرت ولادها وكانت تقريهم، ويعني كانت وحيدة ما عندها بدون أي مساعدة، كانت بدون أي مساعدة، كيفاش دارت توازن في العائلة بواجباتها نحو أولادها، بواجباتها من نحو زوجها، رغم أنه كان يعني معتمد عليها في كل شيء. Donc c'est un hommage à la femme algérienne, à son courage, à sa tolérance, à son respect surtout. ويعني حبيت نبين، je voulais passer un message que la femme, même si elle aspire à être épanouie, civilisée, et cetera, c'était le rêve de cette Nassera, le personnage du roman. Son rêve, c'était, elle s'accrochait à l'image de la femme épanouie, civilisée, moderne et en même temps qui respecte les traditions. Je voulais dire dans ce message que la femme peut être, Peut être instruite, moderne, disons libre, mais c'est une liberté dans le sens où elle garde toujours, c'est pas une frivolité. Quand on dit une femme libre, c'est pas dans le sens où la femme elle est frivole, elle peut tout se permettre. Non, la femme libre, c'est celle qui a conscience de son milieu, qui a conscience de ses traditions, de sa religion, donc qui respecte sa religion, qui respecte ses traditions, qui respecte le milieu dans lequel elle vit. Et donc, quand elle s'accroche à cette idée, c'est en même temps le visage nouveau de la femme algérienne que je veux, moi personnellement, c'est-à-dire que je désire qu'elle soit vraiment instruite, épanouie, moderne, libre, mais en même temps محافظة، محافظة لأخلاقها، محافظة لدينها، محافظة لقيمها، قيمها، voilà, tous les principes et toute la noblesse. مدام فايزة، كيف كانت المشاركة تاعك هذه السنة في السيلا؟ SILA, c'est la quatrième fois que j'assiste au SILA et je suis très contente que les choses ont repris positivement et je suis très contente de voir autant de monde aujourd'hui. Moi, personnellement, j'ai fait 2 jours de vente dédicace, ça a très bien marché. Ça, voilà, les gens étaient intéressés, même si c'est en langue française. Parfois, certains disent que le français, ça marche pas chez nous. Si, on aurait voulu que l'arabe, l'amazigh, le français, l'anglais, toutes les langues marchent en Algérie parce que c'est un épanouissement pour l'Algérie et c'est une ouverture d'horizon يعني تقوية الثقافة عندنا إن شاء الله. شكرا. إذاعة صوت المرأة، إذاعة صوت المرأة.